Bravo, Eto! Bile, sad! Vidiš, tako i mi treba, namjerno ga. Treći Gokse. Ćao. Leđa! Ajde sad. Dođi Sale. Može ja. Bravo, evo. Bravo, Jebimo malo. jebim. Out, ajde igraj. Aut je naš, Deo, ostan tu. Deo, probaj potprečku, Jaran. Libora. Bravo. Leđa. Idi. Čisto. Ovo ti već pritisak. Njemu na engleskom. Nema 3 mjeseca. Jeben je ovo čovječ, sad će ga i ovo napucati. Dalje malo da javi. Ani desnu. Nemoj pauzirati. Jesi pauzirao, nisi? Gdje je zoom? Ovo, a? Okej. Desno. Idealno. Pas sedi. Ujebot. Bravo, Deo, bravo. Fak, ne može se više približiti. Ajde da približi, ono ne može se približiti. Koji ti pričaš sa njim, njemo ga. Daj, jebo vas tamo! Držao. Goks, izađi, bježi, Goks! Goks, bježi, jebo ga, ja! Goks, izađi vam! Goks! Goks! Goks, izađi, čoveče! Daj sudija, tjeraj crno govno, jebe mu mater u usta! Janko! Janko! Jedni i drugi. Nema svađe ovdje. Svađe, nije se... Franko, ne igramo, ajde, pusti! Mile! Janko! Mile! Doka, završi, ajde, završi. Ovo napada!